Masalah itu. Jadi mas. Huriani Tuhata selamat hari Minggu madihita saluna. Goarni mingguta sadarion ima minggu parjolo dung trinitatis. Manang hasi turu sadaon ni debata. Doho topik debatado napuna hagugoon. Atong tapuji maduhata marede mahita.
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumapalangit, dohot tanaon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian rodi saleling ni leleng na do na mangulakon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, tiari na pinarbadian mi, saibuhai mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami mga nangingon hatam na badiai, jalaringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasiak kami akka ari-ari ni ngolunami na podoki, say pamasuk mahami Tuhan uluan sa leleng ni leleng na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde kita. Patik ni debata di mingguon ima sian patik padua hod dohot lapatanna. Dang jadi gua ganaumu jala dang jadi sumanomu manang aha na di benua gijang dohot na di benua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yanggo tunggabi si sobaon manang sioluan. Dia do lapatani oddo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan ni homitan atong rak mangido gugu mahita siat tuha debata ali tuha debata sai pargugui mahami mangulahon na bartu patik ni. Amen. Maredde mahita. Haleluya.
Tatopoti madosata tua dopani debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala pertaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham mida hami. Dibaheni sai sisa masudi dosa nami. Dangadong nahu pangasau kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasau kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosatta. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah nunga diarsaki hoau marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim. Ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidibata nadikijang. Amin. Mare de maila. Epistel di Minggu Sadarion, imanan yenet sian pesalmen 130 sia, memukka sanaya sada rodi onom, diuduti ayat 10 saha rodi ayat 10 tajahama marsikat soren. Ede sian sidapit, ali jahuba, disulikit jala ditadahodo au. Manang merdaladalan manang modo mau disege hodo au jala takas do di botoho akadalaku sudena. Tole sian pudi tole siat jolo dihaliangi hodo au jala dilenggom tangammu do au. Ai hodo na panopa akapiakku di ton kodo au di bagasan bortian ni dainang. Datung buni holi-holiku di jolong, ujuna terjadi au di sihabunian, ujuna tersirat au di dalam laut. Dibahini masayar gasitu tudo akka pikirammu diau ale di bata jala masai torop do bilanganna.
ima sahatna. Martua doa kana tumangihon hatani debata jalan au piopsa. Amin. Marede. Taha tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nirongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahitamadok au porsea di debata jahuba idu ama pargogo naso kakudusa natu mapalangi doktan au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasadai imana tibuko di si Maria naga bigabia satu di parbadia adora sohabuan iro dohata natu mau na berlit di panggungan di silatus nama tetap baca di ibadah di kaum silam na tua wadoro lam namulah mengulu di hari paturu nama naik suku na udu siapu di debat jahuba amanai pargogo naso hatusan isi ibadah ke ulak suku kana mangumi halak na mangulu na mate au korsea koni badia jalalo kosa badia na badia kuria hakopan di halak Kristen akan badia do di hasan dosa do di hatai na badot mula mangulus dan di halak na mate do di hanguluan na sudah amin. Tabigima kur sian ina maranata laus diudutima pungan kor ama Immanuel.
Tikting nama asa di Huriata di Mingguon tanggal 2 Juni 2024. Tikting Parjolo, ruas Nataba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Amang Johnson Sirait inang ulan boru siagian jongjong manasida. Narosian HGBP Pardomuan Nauli Resort Seribu Jawa Distrik 5 Sumatera Timur. Inganan nasida di Komplek Aulia Rahma Jalan Kelapa Dua Wetan Gang Taufik nomor 71 RT 15 RW Walu Manang Wiksia. Tikting Napaduahon Nanaing Marbagas. Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Pabagason Malo Martugi Eko Duluk Saribu anak Niamang William Duluk Saribu Nahinan Tubuh ni Inang Ruli Herliana Boru Utahayan ruas ni HGBP Menteng Atas Resort Menteng Sian Huta Jalan Menteng Rawa Jelawe nomor 21 RT 006 RT 007 Kelurahan Pasar Manggis Kecamatan Setiabudi Jakarta Selatan Dot Orwana Etrilina Boru Butar-Butar ruasnya HGBP Cibubur Resort Cibubur Boru ni Amang Jasmen Butar-Butar Tubuh ni Inang Elizabeth Sukasi Nahinan Sian Huta Jalan Hidayah nomor 22 RT 012 RT 008 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wiksia. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024 di HKBP Immanuel Kelapa Gading Resort Kelapa Gading masuk pukul sia 00 WIB. Tikting Napatuluhon Padidion Nabadia khusus Sadarion Minggu tanggal 2 Juni 2024 di Permingguan pukul 7.00 WIB Patupa ni Huriata do Padidion Nabadia khusus tudua halak poso-poso yang aku ni ruas ni Huriata. Tikting Napapaton Majakon Situa Sadarion Minggu tanggal 2 Juni 2024 di Permingguan pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do Majakon Sahalak Situa Sian Wik 2 Ima Amang Situa Bihalman Sialagan Inang Borumanurung Sian Wik 2. Tikting na Palimahon Pemensiunan Situa Sadarion Minggu tanggal 2 Juni 2024 di Permingguan pukul 10.00 WIB Patupa ni Huriata do Paborhaton Pensiun Amang Situa Makmur Rio Siahan Inang Bursijabat Sian Wik 2 memasuki pensiun ala nanggok umur nasida onop 5 tahun domutusi Papungu pilihat tujulo do hita di bagasan amplop di tolu hali Permingguan tu situa na pensiun. Tapasaat ma sian lastiroata dung sidung Permingguan di Patupa Huriado acara ramatama di GSM Gloria Lantesada na didohotan ni utusan sian ganu uip dohot utusan kategorial. Tikting na paunopon Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024 dohot ibadah khusus. Sadarion Minggu tanggal 2 Juni 2024 Majo Marguru Malua dohot Permingguan ibadah khusus domu tu acara pemensiunan Situa dohot Majakon Situa masuk mamse songona somal di hari Minggu tanggal sia Juni 2024. Tikting napapituhon pertanyaan wik hari Selasa tanggal 4 Juni 2024 Patupa ni Huriata do pertanyaan wik sada 1.12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia 00 WIB nama Jabui Imarwas Wik Walu. Tikting Napawaluhon Dewan Koinonia kunjungan gerejawi SPH hari Minggu tanggal sia Juni 2024 Borhat do SPH ni Huriata tu HKBP Bandung Barat Patupahon kunjungan gerejawi naniuluhon ni inang pendeta Ririn ML Sinurat STH. Tikting Pasiahon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan mari tanyakta akarwas ni Huriata na di bagasan persahiton songon nang tersurat di tiktikta. Tikting Pasapuluhon Panitia Tahun Okumene Inklusif Pesta Gutilon HUT HKBP Cibubur Papap 5 tahun 2024. Na perjolo di pasaha matuaka seksi-seksi panitia laho Patupahon rapot.
Napaduahon akagoar nang pasahato donasi spontanitas panitia tahun okumene inklusif Pesta Gutilon HUT AKBP Cibubur Papua 5 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gutilon HUT AKBP Cibubur Papua 5 tahun dohot tahun okumene inklusif 2024 Bui Mata Jaha di Tikta. Tikting pasapul sadahun tupak tu haperluan operasional huria. Hari Minggu tanggal 10 Juni 2024 patu paun huria do papungutupak bahan haperluan operasional huria siganu bulan di bagasan amplop. Tapasahat ma sialas roha songon perbueni hapor syauta. Tikting pasapul duahun padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Juni 2024 di Parmingguan pukul 10.00 WIB patu panu huriata do padidion nabadia tuaka poso-poso yanakon nirwas ni huriata do mutusi marguru manatoras di hari Jumat tanggal 7 Juni 2024 masuk pukul 10.00 WIB maringana di konsistori laos dibuan ma surat pengantar sian situa wik nabe. Tikting na mangihut pemensiunan situa. Hari Minggu tanggal 10 Juni 2024 di Parmingguan pukul 10.00 WIB matupan huriata do paborhaton pensiun amang situa Roger F. Lubis inang borgultum sian wik 2. Tikting na mangihut buah-buah. Hobar tu program kerja huriata tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sudir ruas huria asa tapasahat bema peleat tau turia manang tu situa wik dabe. Guar-guar nang pasahat tu peleat tau 2024 periode Januari 2 Juni 2024 Bui Mata Jaha di Tikting sadarion dohot nadong di maring ni gereja. Sonima tikting di minggu ta sadarion aka tikting na mangihut Bui Mata Jaha noktar surat di warta jemaat. TBG makor sian wik sia laos juruti madohot kor wik 10.
Marende hita laos tapapuhuma pilihan sada A, sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata-hatani debata dihita. Nagabe turpuk jamita di minggu parjolo dung Trinitatis. Imana tarsurat di surat paduahon. Natinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Bidu 4 ayat 5 tolhas tu ayat 12. 2 Korin bidu 4 ayat 5 tolhas tu ayat 12. Hujahau ma dihita tapayuti matakas. Aidada diri nami hujami taho kami. Kristus Yesus ido. Pau boa ibana Tuhan. Alai naposomuna do kami alani Yesus. Ay dibata naman dokkon marsinodang hati uroni sian haholomoni. Ibana napatiurhon rohanami. Pabisar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohini Kristusi. Alai dibagasan inganan namuramatapor do artanamion. Asa dibata na puna hagogoon na sumurungi unak kami. Dinasaluhud do kami marhapor suhon. Alay dang hapusohan. Tarsosak alay dada tarhapit. Natarlili do kami. Alay datung pinasobu. Pinatidgakon alay datung anggo bolong. Toktong do hupau suku kami. Di daging nami hama mati ni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangongolo ni Yesus. Ay toktong do hami akka na mangulu dope di pasatu hamatian ala ni Yesus i. Asa gabi patar nang hangongolo ni Yesus di daging nami na olo mati. Asa na makorhod do hamatian di bagasak kami. Alay hangoluad do anggo di bagasan hamu. Ido yang go sahat ni turbuki. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Secara kesimpulan turbuk jami taon gabe sada hagogo do dihami akaparhobas. Ala partohonad do dihatai di bagasan turbukon. Ima Apostel Paulus. Adong do nama sa hati-hai. Buasa dohonon na di ayat 5. Ay dada diri nami hujami taho kami. Kristus Yesus ido. Pabua ibana Tuhan. Alay naposomuna do kami alani Yesus. Bocir na ima. Hubay masada padohan naman do na jot-jot tabigi. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Pembunuhan do tongi sa sitong na fitnah. Pembunuhan karakter. Dipaitop karakter niba. Lebih kejam ninna. Lapatanna. Molosanga marlaok guar ni sasahalak. Ala ni akka na pinaruaruan ni halak. Totua cik doroha. Nangitahe inang. Amang molo misal na masuk iba tu sada punguan. Dangarong niulay naruay. Alay sahak matu barbar lusungon. Hata naso hase ataringo tu diri niba. Sahak musi tu pinggul niba. Bohado tu pakilala atta. Naing do nilele na mandoki ada. Isi do mandoki. Olo do misal nak ngadong nibegi ho taringo tu songonon. Olo pinatakas-takas tu halak. Jala isi sinisi dapok mui. Tornita do tok. Ala niaha. Ala na memang dang lomorohaniba di hata-hata halak. Kanido sa sitong na. Jadi lobi siya ni na jupang ni si Paulus di akatot tangan na niyadopan na saliling di pakobasyon na. Holanipe boy do mambahin maheyu ibana jaladang marhagugoon law manguduti akka ulaon na. Hami parhubas pijok-jok lusongoni molosanga di parua-rua misal na iba di wek niba manang di parua-rua di sadahuria akka padita isarana dang diulaho ni ay diulaho pe molosanga tarsar ay dang binoto bebuhin ni bon binay tu dia ay ngarwa
gorniba. Olo do gabi mahewi ba gariada mundur majuau. Dang tolapui mangadopi i. Olo do songoni namasa di parngoluan. Imajosian kalangan ni parhobas. Apalagi mamuse akahita isarana dia kaparpunguan. Molo misalnya di pina buru-buru halak kiba, manang na di parwarwa halak kiba. Olo do gabi mundur riba sian kepanitiaan, manang na sian kepengurusan. Holan alani otik nama bain nasutabo pakilalan niba. Itu masih satu amanginang. Banyak lagi kasus yang boleh dihadapi Paulus pada saat itu, yang bisa saja memberi peluang untuk dia mundur dari setiap pelayanannya. Alai dang ngolo ibana mundur, sekali saya mandi harus basah nina dotong. Sekali saya mau mengatakan saya mau mengikut Tuhan, saya akan menyerahkan totalitas hidup saya dan saya mau bertarung untuk menghadapi apapun ragam cobaan yang kita hadapi. Ina rohaku molo tasukun sada tawe amang situa MR sihaan naneng pensiun sadarion, molo tasukun adong do sipatan nama bahen ganggu roha di tiki pakobasion pasti ada. Adong do misalnya molo tasukun amangon misalnya secara pribadi bohado tututot tangan niamang nalo mangadopi akka ruas ni huria di tiki makobasi unang maju parwe dua lah na we dua mangi kan pasti dohono niamangi banyak inang amang pasti itu ada. Alai bahasa amang boy saat tuna pensiun dangalani gugukui tung alani basa-basa ni Tuhan doi di pargugui yau totu ido nagabe kesimpulan jala taduhoti manon secara live streaming ate amanginang molotung soboy pehita madohoti acara pensiun niya mangi jam 10 taha bigi manon pakatidak kono niya mangi saliling pakubasyon na molo pinayuti songoni molo adong na pensiun maceulido adong si putih honon karena tidak semua orang mampu untuk menjadi pangulani huriate amanginang adong doi sarana ngadi husipot ibana gabi situa mamang ate calon situa alai di rohana dang taluk do peyau saat tuna masa pensiun na dang adong sau ibana gabi situai. Karena apa? Karena ini bukan pekerjaan atau pelayanan yang gampang sekali untuk dilakukan. Alani ido Roma si Paulus diragam ni hamaulon na niadopanna asing na adong pembulian adong dope na niadopanna ima ajaran-ajaran sesat yang mau membuat setiap orang menjadi bertolak dari ajaran Tuhan. Adong dope halak nama bahen gosip di bayi mataringot tu hadirin si Paulus bahwa dia bukan sesungguhnya apostol ni Kristus. Totu molo sanga songoni dang marlaba do pakilalaan na molo masuk ibana tu sada punguan lau marbarita nauli. Dia tidak punya lagi legitimasi untuk masuk berkhotbah dan memberitakan kabar baik. Dang adong bikelayakan di dirina molo sanga di dokon aku meragukan kerasulanmu Nina. Pasti itu akan membuat dia menjadi insecure ataupun tarik diri manang sumarhago go obe bana. Alai justru si Paulus di bagasan hagogon ni dibata di pasati bana do pakkat tidak kononna aidada diri nami hujami taho kami Kristus Yesus ido pabua ibana Tuhan ido dido ibana. Dang di pabawa ibana ngarasulaw nuay ngapostilaw nuay ngaboyaw pajogo-jagohon manang patibo-tibo diriku manang naadong misalnya songok kamyon ay padita doaw ay tumibo do pangkatus yako molo sanga dong padita songoni pasti nang bobo hape marjamita di joloon dang ngolo hita manang yondo serius yakin na manang bo hape molo adong isarana manenga-nengahon nakahabuyon na manang hatawon na akaparhalado pitor dapok roha tado di bagas roha dang nupi makubasi bana bereng makan ngajong-jong imana di si torita do ima alaniaha binoto karakter karena mata ini tidak bisa dibohongi amanginang untuk melihat bagaimana kehidupan sehari-hari. Jadi jamita na mangulu sa sitong na parnguluan si ganupari. Kita tidak usah capek-capek untuk membawa Bibel ke rumah tetangga untuk mengatakan saya Kristen, saya bisa tahu tentang firman Tuhan. Alaisian pangalaho pangulaon do parsaorata disido tadaon isi do hita tolak tado mandok au jamita na mangulu Kristus do na mangulu di bagasanau didok apostol Paulus pe lau pabuahon molo tung pe margogo ibana mangadopi akka hamauloni akka parpoda haliluon sa sitong na Kristus Jesusido
nagebe pamusatan ni pangulaon na di tohonan na. Tidak ada yang lain. Adong dosa ada songoni amanginang napaburnang-burnang diri. Ya ado hudok tuhi taon. Ala paburnang-burnang diri bana niandang partohonan non. Jadi mate madongan na dangi pasti di taingok deh caritai. Mate dongan na jadi Roma atau ngaka alumni sakalas nahian. Laho mabaina cara di parmodinganon. Dungi dibain macara mandok hata ma amat tahun sakalas nyon. Lungud doro hakku di parmoding ni dong ako na burjuon. Amani si tola pon, nena si tola guarna. Jadi naburju tutu doon. Jala juara do ibana tiki. Juara 2 dari kelas di mana pistar doon. Alai au ma juara sada. Ini mana masongoni. Dungi diuduti mana musim mandok kata. Jala imana. Ya do gabi pengurus OSIS tiki SMA hami. Ibana ma sekretaris. Yang goau ketua torine bana. Iman alau paburnang-burnang diri ya manginang. Sadar tidak sadar. Songonido halak narosian bona pasogit. Maracitacit tiki naroi bana tuson. Maradu marutang laho marbus. Rotu Jakartaon. Dungi alani aka mungkin nunuti bana mangulaon-ulaon na. Dungi marsikola dinggam ma akaya nakonna. Gabi hasia ya nakonna. Dungi ama pakatidak konon ni amat taon. Pitor di do molodang alani marsitu tuau mangula. Dang boy haseya ya nakokon ninna. Memang hido panggilan ni Tuhan doi torina. Jadi hira figura do Tuhan di dirina. Molo jumono dewi mana lau manengahon manang paburnang-burnang diri. Ido dapok tasian pakatidak konon ni amat taon. Jala di parnguluat tasiganu pahari pe amanginang. Molo taparohahon jarang do halak mandok isarana tua kana burju alai pogosi bana. Pitor tadok. Hasia do hoba tarpasu-pasu ngolum. Jarang do halak mandok kosongoni. Alai coba mata bereng halak namora. Marpangkat ibana. Nang peso hasia pangulaon na. Diudang matong padita dangi. Alaniaha. Mungkin adong maulaon alane tarpasu-pasu atik na lulus wisuda geleng na digokong mapadita do akau dongan sa wekna. Di naman do hata sa sahala olo do di do hasia do hoba tarpasu-pasu ngolum iya na pogus nakin na burju nakin tangadong naman do songoni alaniaha pamengirengon ni halak jot do holan sian hasia di parkaricuan. Bukan karena kebaikan yang sudah dilakukan amanginang. Alani ita sulikiti majo. Sotung tabuat sangap ni Tuhani. Lau pati bohon dirita di tonga-tonga di parnguluata. Dung tarajumi hita nanaong marpangkat manang nanaong hasea dia kapar karijuata. Bukan lagi Kristus menjadi pusat dari kehidupannya. Alai Paulus di hati dakot doi ada diri nami ujami tahok kami. Kristus Yesus hido pabuah ibana Tuhan. Jadi ini adalah kristosentris namanya manginang. Pemusatannya adalah kepada Kristus. Kristus yang membawa keselamatan, yang membawa kekuatan. Dia yang membawa penebusan. Los ido namang gogohon rohani si Paulus. Molo si Jesaya na minggu nasal pujami tata parohahon. Beda do pamilitonna. Lau gabi panurirang dohot tu si Paulus. Paulus ini bukan original dari yang pengikut Kristus dari lahir. Tapi dia yang dipanggil dari kegelapan. Itu sebabnya di ayat 6 ditegaskan. Ai debata namandokon marsinodang hati uronisian haholomoninina. Dibuan mahalak sian haholomon tu hati uron asa ditadda. Apa sebenarnya fokus kehidupan kita, tujuan hidup kita selama kita hidup di dunia ini. Apakah holan laho mangalului papungu-punguhon arta? Arta na dia do tapapungu-pungu sa lelengon. Di dia do gumudang pikiran rohatta, pamusatan pikirata.
papungon artana di portibiodo manang artana saliling-liling na ikon hot jalo otta i mahasatiaon di Kristus Yesus manang artana di portibiodo. Tapi dahod na manginang artana di portibio boy do mabain halak tarlalap. Dilului ma artana di portibio di papungu-pungu ma. Guda kiam ma di positonyon. Ada ngita he. Guda kiam ma aka artanyon. Tuan takurin na. Banyak hartanya di bona pasugit sana. Sampai-sampai dia lupa makan. Sampai-sampai dangolo beon mangat di luar contohna. Najis ini mana muse. Dangolo mangat di luar. Iko sehat dua wina. Toho do iko sehat. Alek kan iko ni mata do hala. Ay hala nomor 33 yan no dang boy mana mangan molo dang tatuhor. Dangi. Jadi songoni do tong ada timbal balik. Alay dung matua may bana. Kandang boy bini matan na namardalani. Na mangani. Ujung na dung matua Roma kasahi dengi. Boha may bana law manikmati tordo ma. Menyisalau dah bah. Tuaha ma arta gudang. Mulu subuhi mangalang jagal bedua. Torin na datong. Ay do kan. Menyisalau dah bah. Marhua ma au gudang-gudang law papungon hepeng. Alay da kaya au rak mardalani do iya nakokku. Kan itu nuai. Menikmati kebersamaan. Itu nggak bisa dibeli amanginang. Walaupun harta banyak. Alani ido ikut jamoti tataringo tusi. Dungi adong dua bagian turpukon. Bagian na parjolo pangarado tini apostili di tokonan. Dan bagian na padua mamuka sianaya pitu 112. Margogo do jamitana alay si taonon na porsuk do parjamitaninna. Ada yang unik amanginang di ayat yang ke-7 dikatakan alay di bagasan inganan namura matapor do artanamion ninna. Dia do artai imahatani di bata. Inganan na matapor ima lapatan na pecah, yang mudah pecah, yang mudah patah biasanya dipakai untuk periuk. Kalau kita membaca dalam Alkitab dikatakan ini adalah seperti bejana tanah liat. Jadi bejana tanah liat ini sangat rapuh. Ido baina adong edete bagaikan bejana siap dibentuk. Murah ibana dibentuk tapi murah juga hancur. Sonari di inganan na matapor itu justru hapeahan ni artanasian Kristusi. Inganan nama taporon sasitong na adalah suatu analogi yang dipakai. Ini menunjuk bahwa kitalah tempat yang rapuh, yang mudah patah itu. Roha, pikiran, pamangata, boydo muba-uba manang sadihari. Molo dido inganan nama tapor, buah sama ikut di suaton artanasian Kristusi. Alani Riko mahita mandok, inganan nama taporon sasitong namar tudu-tudu, tupak katidakonon ni si Paulus, au mai. Jadi artanasian Kristus imahatani di mata. Boy do hita rap manangion hatani di mata di bagasan tikyon, taripu do margogo hita, alay dung mulak sianon adong masih taunon naborat, molos dang tapangido hagogo na sian di mata, to tumurado hita maheu. Saya yakin. Sehingga banyak orang yang benar-benar dirinya itu seolah-olah diisi firman Tuhan. Tetapi ketika ada kesulitan yang besar datang ke dirinya, dia bisa mengatakan, dang tolapau bah, angkat tangan duau. Ujung nadak ya memar minggu ala nisi taonon na, gudang dosongoni gudek do. Jadi sekarang, apa yang mau dimaksud inganan nama taporon? Inganan namura matapor, dirit tamai. Asa unang fokus hita, nalaho ya tempat saya, tempat diisi firman Tuhan, bukan hanya sebatas di situ. Tapangido ma, supaya kita tidak murah, pecah dan patah. Tapangido ma, hagogoon sian dibata. Ido topik mingguta, dibatado napuna hagogoon. Hanya dari dia kekuatan, tidak ada yang lain. Ia natasari isa toki doi mabain lasni roha dohot hagogoon dihita. Lobi siani terbatas doi saluhuna. Pulsa peta tuhor lo manuor paket nang didok pe unlimited tong doi terbatas. Dang boy satu nama teh hita paket internet hita tuhor nang pe didok ibana di kartunai unlimited. Ido kan nuai tapi terbatas. Gak ada yang di dunia ini yang bisa kita cari memang betul-betul tidak terbatas. Semua ini mau menunjukkan hagugu oni holan sian debata. Lak boha pe gugun tasonari
molodang sian hagogoon ni de batadoi, kita akan cepat rapuh dan patah. Alani ido, pangido masih de bata. Asa tung margogo kita mangulaon hata ni de bata. Gabe hapehan nahuli marohan ang pikirata. Nang bohape hasusaan, nang bohape akalas ni roha, saya bisa kuat untuk menghadapi banyak hal yang terjadi dalam dunia ini. Jadi hagogo na dia do na dapo ni akan naporsiai imani do nanakin dia ya walu. Tumakas do ibana mungkin di akan adeba na hurang takas marahata bata dina didok songonon dia walu do sia. Kami ditindas namun tidak terjepit. Kami habis akal namun tidak putus asa. Kami dianiaya namun tidak ditinggalkan sendirian. Kami dihempaskan namun tidak binasa. Ngasu dia kehasusan masa di ibana. Alai dang sampai keo, dang sampai mundur di bana, dang sampai angkat tangan di bana manang berhenti saat disi aka semangatna. Ima hasurungan ni naporsea molo memang hibul rohana di Tuhan Yesus. Adong do edeni akan naposo bulung dina didok biasana. Tuhan tak pernah janji, langit selalu biru. Dan anong naman do dah tiap hari akan cerah. Ada masanya untuk gelap. Tidak ada yang memastikan hidup ini selalu sukacita. Pasti ada kadanya kita menghadapi kesulitan atau duka cita. Tetapi kekuatan dari Tuhan membuat kita bersukacita. Omma batre iman yang paling murni yang mau kita dapatkan dari Dia ketika kita menghadapi banyak tantangan. Ikon martudu-tudu tu Kristus narade ibana dina laho manaon na porsuk dungi jalo otama hamonangan ala di pamonang hita ido haluaon nama buan parbui hagogoon digoluni hita marsada-sada. Kalau dikatakan mampu menghadapi setiap penderitaan, enggak dong mampu, dan talup. Tidak ada. Tapi ketika kita mau menyerahkan kehidupan kita kepada Tuhan, maka Tuhan akan mengizinkan kita untuk kuat. Orang yang memakan yang pahit akan merasakan sangat manis. Sesuatu yang kita rasakan manis itu sedikit pun masuk ke dalam lidah kita. Mararga situ tudo aik sadorguk uju mauas. Dang na ikon gudang akapartani besongonido. Molo tahingok na julu ati akana nanong hea martani. Mula may mana tu sopo-sopona. Ala nenong lujay mana jalalasari holan sa durgu pe di inu maiki ngalas situ rohana tarhira songoni do halak lau madai hagogoni di bata jolo didai do akasi taonon asa di boto ibana hagogona siat di bata songoni nang ditikia dong namodding ate molodong namodding jalalau mga puli tu akan nama balu sa buah-buah hape jagoni pengalaman iman untuk mau menyampaikan kata penghiburan kepada yang berduka, molo sohea iba nama balu, dang dapo dope sabagas-bagasna, boha pakilalani na babalu. Pasti sepakat doi tadi sih. Untuk menyampaikan turut berduka cita. Saya yakin itu. Alai molo misalnya adong nama balu, mandok kata nama balu, pitorira na boy do dipakilalao bagas, pakilalaon ni na babalui. Manang molo adong natilahaon, mandok hata manatilahaon, saya yakin lebih dalam bagaimana penguatannya untuk menyampaikan kalau bukan Tuhan yang membantu saya untuk bisa berdiri sampai saat ini. Dang tolap pudaba, bayak kom mamolo sanga, marujungulu amata do inata manangna ianakon, dang tolak niba. Ay idudongan di jabunami, di jabut niba. Olo dosongan dipakilalaan, artinya adalah pengalaman mengajarkan kita. Kekuatan sepenuhnya datang dari Tuhan. Kristus mamadongan hita jala markukoyuk kita. Songoninang dua keluarga nama buan ya nakonna lau tardidi. Takas dohudokon HKBP masih menyarankan untuk membawa anak itu ya sekecil sedini mungkin untuk datang. Supaya apa? Sebenarnya Roh Kudus itu bekerja bukan hanya untuk orang dewasa. Tapi Roh Kudus itu juga bekerja untuk anak-anak, bahkan mulai dia lahir. Sekarang tanggung jawab orang tua yang dituntut.
Unang manarita hamu maduan, molosa ngayanak komuna, dang di HKBP manang tadok masa doktrin do tita marhamulian. Jangan menyesal. Unang anon manarita hamu, holsoak kamu dipudi, molo yanak komuna, marhamulian hona RPP ma inna muse kan? Alaniaha, marhamulian manang manguli bana tu ugamo na asing. Artinya ini bukan sebatas untuk menakut-nakuti amang inang. Tapi mulai dari sekarang, marilah berkomitmen membawa anak, mengajarkan anak sepenuhnya untuk menjadi anak yang bukan hanya sehat jasmani, tapi sehat rohaninya. Amin martangia kita. Mauliate rohanami dihuale di bata pardinggan basa, di ramoti hodo daginang to di hami, jalaboy hami Tuhan rak marsaur di parmingguon di bagasan obason. Ali Tuhan hatam nong tol hasi tonga-tonga nami, na mengajari kami asa margogo kami di pardalanan ni ngulu nami, ay siyak kodo Tuhan hagogo oni, asa talup kami, laho madalani hari-hari nami, la marsika sorit pe akan namasa, hasusaan do sonang ni roha, totu hagogo na siyak kodo, na laho marmudu-mudu kami, ali di bata amanami, las roha nami Tuhan martaba ruas ni huriam, keluarga J. Sirait inang borusiagian na Rosian HKBP Pardumuan Nauli Resort Saribu Jawa. Sayang gia gabe ruas na burju nasida di pasu-pasuho Tuhan ulaon nasida jala di pasu-pasuho akka uduk ni ngolu nasida. Ali di bata manami las rohanami Tuhan di leoko sirokap ni tod di tu akka na posobulung las boy nasida Tuhan nalaho majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima tu yana komu malo martogi eko dolok saribu do orwana etrilina boru butar-butar. Sayang gia ma Tuhan disakap pang masu-masuon nasida di hari Sabtu 5 Juni 2024. Boy mardala dengan nipati roho ari jala marsadani roha keluarga dolok saribu dohot butar-butar. Ali Tuhan di bata manami di bagasan parmingguan nami bagasan obason. Naing tardidi do dua halak ianak komu. Sayang gia ma Tuhan di burmagudang danakon. Di jalon nasida pasu-pasu nasiako. Tadani na di pasu-pasu hodo tong natorasna. Lehot Tuhan habisuan tu natorasna lo mengajari akan nadumenggan. Mardongan hatam na badia itu akayanakon nasida. Ali Tuhan di bagasan parmingguan jam 10. Neng patu paudo mancak konsitua imana posom amang situa besial lagan inang boru manurung sian wek 2. Songon inang pemensiunan ni situa amang situa MR siahaan inang boru si jabat wek 2. Tupa jala turema ulaoni Tuhan di bagasan hasikopon ni pangaradion na siakoi. Asa marmulia guarmu Tuhan dia kapar hobas na naing dijakon do naing pensiun di bagasan obason. Taruli pasu-pasu ma Tuhan jala di pararho pakobasyun ni amang situa MR siahaan. Anggia ma di bagasan hai pason do gajang ni umur nasida. Ala topet di hari natuari onop 5 tahun nasida. Ali di bata manamni nang akka pakobasyun di bagasa saminggope. Pakobasyun ni ko inonya na naing patupaon partangang remaja na pasobulong. Kunjungan gerejawi SPH. Songoni nang punguan lansia na patupa sermon dohot senam sehat. Anggia Tuhan ganup akan naneng mendohoti parpungwani di ramotiho jala di lehoko hasadaon ni roha patupaon naulina dinggan pasu-pasu akapar hobas nama kobasi disi. Ali di bata manami songoni nang dewan diakonia na patupa madulu akan namar sahit jala manangya kon nasida. Hutangi ko kam di bagasan obaso Tuhan akan namar sahit inang tapubolon boru nenggolan, inang te si manjuntak boru si regar, inang panjaitan boru huta barat, opu Natanael boru hasibuan, inang nyonya situa manurung boru si torus, Jetro rumah horbo, saluhut akan nasuh guariham tuan akan namar sahit. Ho Tuhan namin na manulukon akka hai pason dohot hai saroni, tumapatang ni akan namar sahit. Jala pasu-pasu Tuhan seksi sosial nama dulu nasida ramoti di pardalanan. Ale Tuhan nang akka manguduk do kepanitiaan tahun oikumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun ni huriam. Naganup hari Rabu Tuhan saya adong do di patu papar rapoton. Anggiat ganup panitia tarpasu-pasu di leoko hatauon
laho marhasa daon patu pauna kano dumenggan obar tu program nana yang si pamasaon. Sayang gia Tuhan sadar rohani panitia do parhalado nang ruas ni huriam. Di akan nanang pasahaton spontanitas persembahan kasih dot lana asing. Sayang gia Tuhan di pasu-pasu ho ngulu ni genup akar ruas ni huriam nang panitia. Oma Tuhan tangiang nami pasu-pasu akadongan nami namarulang tahun hatu tubuh do namarulang tahun pardonga saripeon. Gejang maumur nasida jala di leo kohai pason tabailas ni rohana sida Tuhan. Oma tangiang nami marhiti anakmu Kristus Yesus si palua kami martangia kami tuho jala mandok mauliate. Amin. Maridehita huta pasama peleata tujulu.
tapara di marohanang pikirata manginang laho payutiu tacara padidion tu dua danak nana yang terdiri di bagasan obason mared de mahita sian buku de nomor 146 tai deon ayat sada doh 2 di ayat 2 jongjong manatoras ni nana mabuan dak danak terdiri. Alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujolo mabuan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakommu, pasu-pasu jala pargogoi manasida mangyahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan nama buan dak danak si didionon, tangi hok kamuma hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portibion, ninna mandok akkasisianna, podai hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama, dohot anak, dohot di porbadia, ajari hamu manasida, mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu, jalaingo ma, sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal niasi yang anon, manangise na porsia do ni didi, dapotan hangoluan alay na soporsia honauhum sogot tangi hok kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akka nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alay dipisang akka sisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma luas hamuma akadak danaki rotuau unang ngorai hamuna sida ai dia kasih songonido harajaon ni debata natutudo nahudokot tu hamu manang isepe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haulma akadak danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Nuaing hati dako kamu majolo hapor siau tai au porsia. Nang mate dong. Atau ngalusi hamu mahata nahu sukutonon. Di pangido hamu nuaing didion akadadak na kon tu bagasan ni nahina porsia muna. Behana olo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata. Naolo do hamu marsuru nasida tu gareja do tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas nama nguru nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha ma nasida tu debata marhite hite padidion na badia
Roma sasa keluarga tujulo. Boleh kakinya ke sini, no? Ali Florin Annora Zanetta Borumarbun. Hudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Dohot tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan guarni toddi porbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho di habobongot mon tuharajaw ni di bata ro di saliling nililing na. Amin. Saya, baik dia. Ali Wilhelmin Isadora Borusimani Huruk. Hudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Dohot tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan guarni toddi porbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho di habobongot mon tuharajaw ni di bata ro di saliling nililing na. Amin. Selamat. Oke, silakan berdiri ya. Jong-jong mana toras ni natar didi. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadak dana kotuho. Jala di jakon hodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panian di hanguluan nasaliling nililing na. Asi marohamdo di akan natoras ni dadanakon. Say pargugoy jala ajari manasida manugunugu da danakotuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajawmu. Amin. Rim mahita jongjong maredi mahita sian bukwe di nomor 147 ayat onom. Tatangnya koma peleata. Ali di bata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni salu selelo na dinggan dot na saulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nile homitu kami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw para siya kami pelianon. Pati bulkon harajaon mo dito nga tungan ni huriam dot di portibion. Buhay maroka nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di
na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaummu, say saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sisa mendosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasahorhon ma damina tutotim. Amin.